Hasteni Jimmy Tiprasha Shiklarok Tini, Dilli Hakatoro Hinte, Tangi Shogileka, Bihar Hastiwa, O Bihar Hastiwa Tangi Shogimani, Yakolo, Tini, Koroksa Tiprasha, others de Brahma, Bob Beleno, Shak Hamia, Ongitanka Bini, Jamung Nomungrok Hamia, Onmobaida, Tini, Bini, Shak Hamia, Ongitanka Hini, Belekeno, one Lazar like Hatinini, O Shankara, Dilli Hakatoro Hini Tangai, Tiprashani Bagi Horang, Tishene, Dilli Hakatoro Hini. Hinte tangi shogimani yakulo tini obono belaino khamani koktoma kasai phaika khorokcha tiprasha phankra bini bisingtino tini o chobarokno songja jakmani o chobarokno piduli telang jakmani debate murasingni bisingtino koktoma kasai phaika khorokcha tiprasha phankra o shenkra botini tiprasha rokno mothangna hinino Delhi hakotoro noknokhung kibi thangmani yakulo Bihar hasi o shogimani yakulo tabuk belaino shakhamya bini Baslai Abahairokno Tri, Belekeno Tabu, Okozak, Tini, Shak Hamno Grogo, Tanglajak, Tini, Abono, Bini, Shak Hamia, Ongmani, Shaltamni, Yakolose, Botini, Bini Pal, Shankrak Rokno, Shaik Narika, Bishing, Sayawino, Tonka, Otiprasha, Shankrak, Bini, Shak Hamia, Ongmani, Tini, Otiprasha Rokno, Matangna Hini, Tangmani, Dilli Hakotoro, O Dilli Hakotoro, Tangmani. Soguya sanino tini belaino khamani koktoma kasai phaika oti prasha shiklarok tini Delhi hakotoro thangte borokni belaino lama kacharano belai shak hamia ongi tonglaimani koktoma kasai phaika tini shenkrak ti prasha rok tabu hastini lukurokno kokasarjak hastini lukurokno obono tini o shenkrak rokni tobarokno tuyi tabu Shuri laijadi sini bagai hini belaino khorokcha ti prasha shenkrak tabuk shak hamnogo naijaki tongmani hada hamno hamya abahirakno tini kebuni bagi noknukung kibi thangmani dofhani bagi noknukung kibi thangmani se tini lama kasarono shak hamya ongi tabuk shak hamnogo si thangnani nangkha hini tini sawi khnarika o khorokcha tiprasha shenkrak debate morasingni bisingte kapangni takukte bukuk song belai khe kha khamani kok taksang himlainani nokran naipijak Aipano ichama bathaka chini koroksa takuk boni saksore khamyangka bono doctor taklang nalai tongo ni baslai nai gadi others ni gawa gano sagla iko sachedo posom thamaika inke saimali am food poisoning denga amo ge bapi kelni saimano bapi sawo amo lom nai koidin bisinga lom thangka pura duno bayam torbai nai Gambagai sing risk na ya, mon hospitalize kene, ngatam khaiman joton suri baide, norok joton chini bagai one sok lai jade, gabi ni bagai chini others ni bagai suri lai jade, mon sing tak doctor tlangmai, sing baksa himnai, ga baksa na doctor puno rohna bagai sing puno logari rohnai, ingkai teisa puno la mara kamo. Ani saya na koi din ska. No koi din ka saya mana ba? Tindin đâu phải nè, cái एकदम सामने hay này bữa cái, ông nó khắp anh ta cũng thấy bức xúc, giờ medical line nó tông này đó, nó rồi giờ mà, tao mình lock nó rồi cũng giờ sai mà cái kitcha, nó rồi cái suggestion khai đi, cái ông này bagai nó, sing hambai bọn này đòi cái này bên này better medical này bagai sen, cái ham jaga pun semar holai này, cái giờ tao nó nai tông đi hambai, giờ tao nó suri lagi.